Malawi Today. Oweruza milandu Madalitso Chimwaza wagamula kuti mbusa Shepherd Bushiri ndi mkazi wake akayankhe milandu m'dziko la South Africa, koma yekha wayimitsanso chigamulochi kwa masiku 30 kuti awiriwa achite apilo. Ana awiri avulala pamene anthu 3,600 agwira njakata potsatira mvula ndi mphepo yodza ndi namondwe wa Judy yemwe wakhudza maboma ambiri mchigawo chakumwera. Chipani cha UTM chati ndi chodabwa ndi njira zothana ndi zipolowe zimene apolisi kumzuzu anagwiritsa ntchito atathira utsoketsa msozi msukulu ndi mnyumba za anthu. Ndipo mzamasewero akatswiri a Super League Silver Strikers akumana ndi FCB Nyasa Big Bullets m'masewero otsekulira ligi ya chaka chino. Nazi nkhani zitsopano mwatsatanetsatane. Koti la Lilongwe Senior Resident Magistrate lalamula kuti mneneri Shepherd Bushiri ndi mkazi wake Mary awatumize ku South Africa kuti akayankhe milandu ingapo yosiyanasiyana imene dzikolo likufuna kuwazenga. Koma Lilongwe Senior Resident Magistrate Madalitso Chimwaza yemwe wapereka chigamulochi yekha wachimitsanso pofuna kupereka mpata kwa Bushiri ndi mkazi wawo kuti atengere nkhaniyi ku bwalo lalikulu la apilo. Izi zikutanthauza kuti awiriwa akhala pa ufulu kwa masiku 30. Winston Kaimira ali ndi zambiri mu ripoti ili. Khoti ili linatenga pafupifupi ola komanso theka likupereka chigamulo ngati kuli kuyenera kuti Prophet Shepherd Bushiri komanso mkazi wawo Mary awatumize ku South Africa kapena ayi. Lilongwe Senior Resident Magistrate Madalitso Chimwaza anati ngakhale kuti milandu ina yomwe awiriwa akuyenera kukayankha ilibe umboni wokwanira, pali ina yomwe ili ndi umboni. Ina mwa milandu yomwe akuti ili ndi umboni wokwanira ndi yomwe akuaganizira kuti Bushiri anagwiririra amayi ena atatu. Magistrateyo walamula kuti awiriwa awatumize ku South Africa. Iye analamulanso kuti Bushiri komanso mkazi wawo akhale m'manja mwa polisi pomwe akudikira kuwatumiza ku dzikolo. Atangopereka chigamulochi, loya wa Bushiri awapona kita anapempha khotiro kuti liyimike chigamulo chake pofuna kupereka mpata kuti akadandaule ku bwalo lalikulu loleza milandu. Awapona kita akuti ku khoti lalikululo akapemphanso kuti awiriwa awapatse belo. Mneneri Shepherd Bushiri komanso mkazi wawo Mary anachoka mdziko la South Africa mchaka cha 2020 pomwe ankayankha milandu ingapo yomwe ndi kuphatikizapo wogwiririra komanso kuzimbayitsa ndalama. Winston Kaimira, Zodiac Lilongwe. Tikanali kumabwalo a milandu, mlandu kudza Wim Axter amene akuaganizira kuti anachitira nkhanza zogonana achinyamata amene amafuna thandizo la fees ku Timothy Foundation wakanikanso kuyamba lero ku bwalo la Blantyre Chief Resident Magistrate. Mlandu umayenera kulowa mu khoti la Chief Resident Magistrate koma oweruza sanapezeki. Loya wa mbali ya boma Victor Jere watsimikizira Zodiac kuti oweruzayu adzapezeka mwezi wa mawa mu April kuti mlandu udzayambe. Kuchokera ku Blantyre nayu Christopher Sande ndi zambiri. Mlandu okhudza Wim Axter omwe akuaganizira kuti anachitira nkhanza zogonana ndi anyamata 6 omwe amafuna chithandizo cha fees ku bungwe la Timothy Foundation wakhala kuyenda mwapendapenda kuyambira mchaka cha 2020. Zina mwa zifukwa zomwe zakhala zikuchedwetsa mlandu ndi kusintha anthu oweruza komanso kuchita apilo kupita ku mabwalo akulu. Mlandu wakanikanso kupitirira lachitatu mu mzinda wa Blantyre zomwe zikudzetsa nkhawa ngati mlandu ufike kumapeto kapena ayi. Makalaliki ena ogwira ntchito ku bwalo ndi loya wa kumbali ya boma Victor Jere atiuza kuti Chief Resident Magistrate yemwe akuyembekezera kumva mlandu adzapezeka mwezi wa mawa pomwe mlandu udzapitirire. Pa nthawi yomwe amawaganizira Axter kupalamula mlandu nkuti akugwira ntchito ku bungwe la Timothy Foundation ngati mkulu ona zachuma. Magulu ena omenyera ufulu nawo akhalanso akufunitsitsa kuti mlandu ufike kumapeto kuti chilungamo chidziwike maka kwa anyamata omwe anakumana ndi nkhanzawo. M'malo mwa Zodiac, ndine Christopher Sande.
chipani cha UTM chati ndi chodabwa ndi njira zimene apolisi anagwiritsa ntchito dzulo pobalalitsa anthu ochita zionetsero kumzuzu komwe anathira utsokhetsa msonzi mnyumba za anthu komanso sukulu kumene ophunzira anakhudzidwa kwambiri. Mneneri wa chipani cha Felix Njawala wati akuganiza kuti apolisiwa akulephera kugwira ntchito yawo mwaukadaulo ndi luntha komanso kusowa umunthu. Woyankhula pa nkhani zokhudza umoyo wa anthu Alinda Kunthembwe wapempha magulu omenyera anthu kuti akakamize apolisi kufotokoza chimene chinachitika komanso kuteteza anthu chifukwa tsiku lina miyoyo idzatayika. Tili ndi ripoti limene walemba Western Guta. Mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala wati miyoyo ikanatha kutayika kamba kakulephera kwa apolisi kugwira ntchito yawo ponena kuti makana ayenera kutetezedwa chifukwa sangathe kudziteteza okha. Uku nkuphwanya ufulu wa ana ang'onoang'ono amene sangadziteteze okha. Ife akuluakulu mwina timatha kuthawa, timatha kudziwa kuti tithire madzi m'masomu kapena tipange chani, koma anawa sadziwa choti achite. Komano chimene angadziwe nchonena kuti zimene zikuchitikazi anthu akuona tsiku lina zimene zizabala zipatso. Wolankhula pa zokhudza umoyo wa anthu Alinda Kunthembwe wati apolisi asangofotokoza chabe chomwe chinachitika, koma yemwe analamula kuti utsokhetsa msozi uponyedwe ndi omwe anaponya utsiwo alandire chilango chifukwa tsiku lina izi zidzaphetsa anthu. Kuti izi zisachitikeso pafunika mabungwe adzuke ndithu kuti ayambepo kuyankhula konkhani imene iyi. Foti si chinthu chabwinoyi, foti tsiku lina zidzapezerani kuti ana afa chifukwa cha nkhani ngati imene iyi. Mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation na Michael Kayatsa wati zomwe zachitika kumzuzu zikungosonyeza kuti apolisi sanasinthebe ndipo kukana kusintha kwa atsogoleriku ndi chiopsezo ku miyoyo, koma zomwe ati nzotheka kuzipewa. Apolisi amenera kugwira ntchito yawo molemekeza malamulo komanso mfundo za ufulu wachilidwe zimene dziko lathu lakhazikikapo. Mneneri wa apolisi Apita Kalaya wati vuto ndi lakuti sukulu za anawa zinali pafupi, koma utsiwo amaponyera anthu omwe amachita zionetsero zosavomerezekazo komanso ziwawa. Mbuyomu anthu akhala akudzudzula apolisi kamba kogwira ntchito mosasamala monga zinachitikira pa sukulu za Blantyre Baptist ndi Blantyre Girls mu mzinda wa Blantyre. Ndino Western Guta kumangochi. Ndipo padali pano apolisi ati chiwerengero cha anthu amene awamanga potsatira chipolowe kumzuzu chafika pa 39. Izi zikutsatira zipolowe zimene zinachitikanso lero pamene achinyamata ena anapitanso pa msewu ndi kuphwanya sitolo zimene zinachititsa apolisi kuti agwiritsenso utsi okhetsa msonzi pobalalitsa achinyamatawo. Mneneri wa apolisi mdziko lino Apita Kalaya wati apolisi akuganiza kuti anthuwa cholinga chawo chinali chofuna kuba chifukwa sanapemphe chilolezo kuti achite zionetsero. Akalaya akufotokoza. Maripoti amene tinawo kumzuzu ndionera kuti zipolowe ndi ziwawa zimene zinachitika dzulo leronso kumawako zinayamba kuchitika. Tili ndi achinyamata amene analowa mtauni iwo wasiya bizinesi, analibe kalata ina iliyonse, analibe chionena china chiliyonse kapena kuopita kuti akapereke madandaulo awo. Ndi anyamata amene cholinga chawo tikhulupirira kuti ndi akuba, amafuna azithyola m'mashopu komanso kusokoneza mabizinesi anthu. Atafika mtauni anayamba kuwetcha mateyala nkumathyola mashopu. Nde ife apolisi tinapanga deployment officers amene tathamangitsamo, ndipo pakuwathamangitsa tamangapo anthu okwanira 14 pamene dzulo tinamangapo anthu okwanira 25. Onse pamodzi amene tamanga ndi 39 amene tatsegulira milandu yosiyanasiyana. Timafuna tiyatsimikizire amalawi kunena kuti dziko lino limalola nzika kupanga ma demonstrations. Timafuna tiyakumbutse amalawi kuti dziko lino limalola nzika zake kupanga ma demonstrations pa section 38 ya constitution. Koma manezi ma demonstrations amenewo azikhala peaceful antengere komanso opanda ziwawa. Mawu Apita Kalaya, mneneri wa polisi mdziko lino. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo madzulo ano muli ndine Pirirani Tambala. Tionenso mitu yake tisanapitirire. Ana awiri avulala pamene anthu 3600 agwira njakata potsatira mvula ndi mphepo yodzandira mundo wa Jude amene wakhudza maboma ambiri mchigawo chakumwera. Chipani cha UTM chati ndi chodabwa ndi njira zothana ndi zipolowe zimene apolisi kumzuzu anagwiritsa ntchito atathira utsi okhetsa msonzi msukulu ndi nyumba za anthu. Oweruza milandu Madalitso Chimwaza wagamula kuti Mbusa Shepherd Bushiri ndi mkazi wake akayankhe milandu ku South Africa
koma yekha wayimitsanso chigamulochi kwa masiku 30 kuti awiriwa achite apilo. Ndipo mzamasewero akatswiri a Super League Silver Strikers akumana ndi FCB Nyasa Big Bullets m'masewero otsegulira ligi ya chaka chino. Anthu pafupifupi 3600 mchigawo chakumwera akusowa pogwira mvula ndi mphepo yodza ndi namondo mvula ndi mphepo zodza ndi namonde potsatira namondwe wa Jude, ndipo awiri mwa iwo ana amene avulala sipupa zitawagwera kumwanza. Mneneri wa nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Chipiriro Khamula za Zodiac kuti awiriwa mmodzi ali pa chipatala cha Mwanza ndipo wina ali pa chipatala cha Queens ku Blantyre. Malinga ndi Akhamula, anthu ena atatu akusowabe ku Nsanje, bwato limene anakwera litamira potsatira pa mtsinje wa Shire. Kuchoka ku Blantyre Chikondi Mphande walemba ripoti ili. Maboma a Mwanza, Neno, Machinga, Chikwawa, Phalombe, Zomba, Cholo ndi Mangochi ndiomwe akhudzika ndi namondo wa Jude. Mneneri wa nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi a Chipiriro Khamula wati ana amene avulalawa ndi a zaka za 5 pamene wina zaka 8. Malinga ndi Akhamula, mwana wina amugoneka pa chipatala cha Queens ku Blantyre, pomwe mwana wina amugoneka pa chipatala cha Mwanza, khoma la nyumba yawo litawagwera. Akhamula ati ku Mangochi anthu okwana 1421 akhudzika ndi namondo wa Jude, pomwe ku Phalombe anthu okwana 112 ndiomwe akhudzika. Pomwe ku Neno anthu akhala masiku 3 opanda magetsi, mapolo amagetsi atagwa, ndipo kumenekonso anthu okwana 410 akhudzika ndi namondoyo. Iwo awonjezera kuti ku Cholo anthu okwana 849 akhudzika, ku Zomba 86, pomwe ku Mulanje 774. Pakali pano nthambi yatumiza zakudya ndi zinthu zina kwa anthu omwe akhudzika ku Mulanje, pomwe akulongosola kuti afikirenso anthu omwe akhudzika m'maboma ena. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre m'malo mwa Zodiac, ndine Chikondi Niko Mphande. Manja oposa 160,000 mdziko lino apindula ndi 7.3 million euros imene ndi pafupifupi 14 billion kwacha zimene bungwe la European Union ndi boma la Germany akuthandiza anthu amene anakhudzidwa ndi nyengo ya El Nino chaka chatha. Wachiwiri kwa nduna yoona za chisamaliro cha anthu a Halima Daudi ndiye wanena izi lero kulilongwe pazokambirana ndi mbali zokhudzidwa pamomwe ntchito ya mtukula pa khomo ikuyendera kuchokera pomwe nyengo ya El Nino inasautsa anthu mdziko lino. Daudi ati ngati boma ndi wokondwa kuti maiko ndi mabungwe akuthandiza boma pa ntchitoyi imene pakadali pano yathandiza manja ochuluka. Daudi akufotokoza. Ngamudzi wa Germany anatipasa 5 million euros, aku EU anatipasa 2.3 million euros. Izo zatithandiza kwambiri mdziko muno fuka 23 districts amene inapangidwa kuti iyo kunagwa ngozi ya dzidzidzi. Anthu ambiri kumene kwapanga benefit kuchoka pa ndama zokwana tipasa anzathu. Monga mukudziwa kuti ena malandi andama za mtukula pa khomo, ena amapasidwa chimanga ndi ufa. Izizi anthu ambiri akhakulandira, anthu ambiri apangaso benefit. Ndi amikire kuposa panopa fuka ubale wabwino ulipo ndi abale athu aku Germany ndi a EU kutithandizira. Fuka amene zinatigwera apureza tapempha iwo anabwera kuzatithandizira. Apaso kuthandiza kuti akumabwera mazathandiza apureza takapempha. Ndi anzathu mtukula pa khomo ambiri panopa atukuka miyo yawo. Amana ndalama naonjezera malanda ma 70,000 kwacha ndiye mwezi zochepera koma itabwera programu akulanda ndalama zambiri. Komanso pali ena amene akalanda mtukula pa khomo akumapanga ma village banking kuti akumaika pamwezi ndalama zawo kumagawana mapangira ma business. Wachiwiri kwa nduna yoona za chisamaliro cha anthu Halima Daudi. Ndipo kazembe wa dziko la Germany mdziko lino Ute Koning wati akuthandiza dziko lino kuti lipeze njira zokhazikika zopewera ngozi zogwa mwadzidzidzi, ndipo akhulupirira kuti boma la Malawi lonjezera thandizo limene limayika pa ntchitoyi. Bungwe loona za ulimi wa fodya la Tobacco Commission ndi apolisi atali tchelu kuti athane ndi amalonda amene akugula fodya mwachinyengo kwa alimi ndi kumamuzembetsa mdziko lino kupita nawo maiko akunja. Izi zadza pamene malipoti akuonetsa kuti nzika zina za dziko la Zambia zakhamukira mdera lawo alilanji kumchinji kumene zikugula ndi kuzembetsa fodya kupita naye mdziko lawo.
mneneri wa bungwe la Tobacco Commission a Theophilus Chigwenembe wauza zodiac kuti mchitidwe wozembetsa fodya umalepheretsa dziko lino kupeza ndalama za m'mayiko ya akunja. Tili ndi ripoti limene walemba Blessings Kang'ombe. Lamulo loyendetsa malonda ndi ulimi wa fodya m'dziko muno limaletsa kutulutsa fodya wa dziko lino kupita ku mayiko akunja. Mneneri wa bungwe la Tobacco Commission a Theophilus Chigwenembe wati osakhala chete kumaonerera fodya wa dziko lino akumuzembetsa ku mayiko akunja. Kutulutsa fodya m'dziko muno popanda chilolezo kumatibweretsera mavuto, kumatibweretsera zovuta ndi zinthu zosakhala bwino, chifukwa zimatichititsa kuti tisapindule ndi fodya amene walimidwa m'dziko muno. Ndalama zimene zimapezeka kuchokera ku fodya zimachepa ngati mchitidwewu wakula, chifukwa ndalama zimene zikanapezeka kudzera ku msika wathu ndiye kuti zimakapezeka ku mayiko ena. Pakadali pano mneneri wa polisi m'dziko lino Apita Kalaya wadakhwimitsa chitetezo m'malire onse a dziko lino pothana ndi mchitidwewu. Tikugwira ntchito ndi anzathu a Tobacco Commission amene tikumayenda nawo nkumapanga mapatrols m'madera makamaka amalire a dziko lino ngati kumchinji ndi madera ena kuonetsa kuti fodya sakutuluka m'dziko muno mophwanya malamulo a dziko. Ndipo kudzera m'matimu amenewa talandapo kale fodya komanso masikelo amene mavinda amagwiritsa ntchito. Ndipo ngati apolisi sitilola kuti zimenezi zizichitika chifukwa ndi kuphwanya malamulo. 60% ya ndalama zakunja zomwe dziko lino limapeza pachaka imachokera ku ulimi wa fodya. Malo mwa Zodiac kunchinji ndine Blessings Kang'ombe. Mzamasewero timu ya Silver Strikers idzasewera ndi FCB Nyasa Big Bullets m'masewero tsiku la ligi ya TNM ya chaka chino pa 5 April pa bwalo la Bingu ku Lilongwe. Mlembi wamkulu wa bungwe la Sulom a Williams Banda watsimikiza zamasewero wakuti akonzedwa ndi cholinga choyamba ligi mwapamwamba. Abanda ati masewero asanu ndi atatu adzaseweredwa sabata yoyamba ya ligi ya chaka chino. Sam Banda akuluza zambiri mu ripoti ili. Mukalata imene walembera matimu onse 16 amu ligi yaikuluyi, mlembi wamkulu wa bungwe la Super League of Malawi Sulom Williams Banda wati tsiku loyamba ligi ya chaka chino ya TNM likadali pa 5 April, koma timu ya Silver imene ikusunga ukatswiri wa ligi ndi FCB Nyasa Big Bullets ndi amene awasankha kudzakumana m'masewero otsegulira ligi pa bwalo la Bingu ku Lilongwe. Poyamba ndandanda wa masewero a sabata yoyamba umaonetsa kuti Silver idzasewera pa khomo pake ndi timu ya Maite Waka Tigers, koma masewerowa awachotsa ndipo m'malo mwake Silver idzasewera ndi Bullets. Masewerowa adzabwera patangodutsa sabata imodzi timu ya Silver itasewera ndi timu ya Maite Mukuru Wanderers m'masewero a Charity Shield amene amakhala olambula bwalo pa 29 March. Pakadali pano Abanda aonjezeranso kuti matimu afunsidwa kupereka mabwalo awo awiri la pakhomo ndi lina longoyembekezera pofika pa 28 March, ndipo nyengo yogula ndi kugulitsana osewera imene anayitsegulira mwezi wa January adzayitsekanso tsiku lomwero. Matimu awalangizanso kuti apereke makaka azovala zimene azigwiritsa ntchito pa masewero apakhomo koyenda ndi enanso ongoyembekezera. Pa msonkhano wake waukulu wa pachaka posachedwa apa, bungwe la Sulom linauza nthumwi kuti ndi lodzipereka kupitiriza ndondomeko za makono zoyendetsera ligi kuphatikizapo kuonetsetsa kuti matimu akusewera masewero amodzi pa sabata. Nkhani imene yonso tafika pa mapeto pa nkhanizi madzulo ano, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Oweruza milandu Madaliso Chimwaza wagamula kuti a Shepherd Bushiri ndi akazi awo akayankhe milandu ku South Africa, koma yekha wayimitsanso chigamulochi kwa masiku 30 kuti awiriwa achita apiro. Ana awiri avulala pomwe anthu 3600 agwira njakata potsatira mvula ndi mphepo yodza ndi namondwe wa Jude mchigawo chakumwera. Chipani cha UTM chati ndi chodabwa ndi njira zothana ndi zipolowe zomwe apolisi kumzuzu anagwiritsa ntchito atathira utsi okhetsa msonzi msukulu ndi nyumba za anthu. Ndipo mzamasewero akatswiri a Super League Silver Strikers akumana ndi FCB Nyasa Big Bullets m'masewero otsegulira ligi ya chaka chino. Munali ndine Vivian Tambala, madzulo abwino. Usiku uno ndi mmawa tiyembekezere mphepo ya mkuntho ndi mvula yamphamvu komanso ya mvumbi kupitirira kugwa madera ena a mchigawo chakumwera ndi ena a mchigawo chapakati. Mawa masana kudzakhala kwa mphepo ndipo mvula idzapitirira kugwa madera ena a mchigawo chakumwera ndi maderanso ena a mchigawo chapakati. Chiopsezo cha madzi osefukira chikanalipo m'madera ena a mchigawo chakumwera ndi pakati kamba ka namondwe Jude
ndiye tipitirize kukhala atcheru kuti titeteze miyoyo komanso katundu wathu. Kwa Ngabu komanso ku Mangochi kuyembezeka nyengo ikufika mpaka 23 degrees Celsius, ku Blantyre ndi ku Mzuzu 19 degrees Celsius, pamene ku Lilongwe 18 degrees Celsius. Mphepo ikumba chokera mbali zosiyanasiyana ku midzombe ya mkuntho m'madera mukugwa mvula ya mabingu. Pofika lachisanu timzere nyengo ya mvula makamatira mchigawo chakumpoto ndi pakati. Ku Mzuzu dzuwa likuyembekeza kutuluka 13 minutes to 6 ndipo lower 2 minutes to 6. Ku Lilongwe dzuwa lidzatuluka 12 minutes to 6 ndipo lidzalowa 6 o'clock. Pamene ku Blantyre tiyembekezere dzuwa kudzatuluka 18 minutes to 6 ndipo lidzalowa 5 minutes to 6. Zanyengo kuchokera ku nthambi yoona zanyengo ndi kusintha